Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Chiru li kutan a'in yooqo chixjultikankil b'ayaq li k'aru xqatzol rix chiru chixjunil li xamaan. Xoo'aatinak chaq chirix li b'e, li yaal ut li yu'am. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 1 versículo 18. Li Dios maajun sut ki'ile'k ru xb'aan anihaq, li K'ajolb'ej jun chirib'il, li kisutq'iik rik'in li Yuwa'b'ej, a'an kolk'utb'esinq re chiqu. Li versículo a'in yoo chixch'olob'ankil chiqu naq wi xqanaw ru li Qaawa' Jesus, naqanaw ajwi' ru li Yuwa'b'ej Dios. Xoo'aatinak chirix chanru naq li Qaawa' Jesus kixye naq a'an lix saqenkil li ruchich'och'. Najter chaq, sa' li templo aran Jerusalen, neke'xloch eb' li saqenk ut chixjunileb' li jo'k'ihal li wankeb' chi xk'atq ut sa' li xsutam, neke'ile'k, neke'tawe'k xb'aan li saqenk. Ab'anan li saqenk a'in, at was wiitz'in, naxjalam'uuchi ajwi' li Qaawa' Jesus cho'q re chixjunil li ruuchich'och', a'an li nak'ehok li qasaqen chiqajunilo. Ab'anan moko ka'aj ta wi' a'an, neke'xseeraq'i naq sa' li hoonal naq yo chi saqewk, naq na'ok chaq chi elk li saq'e, Narepok li saq'e chiru li templo a'in ut naxsaqenob'resi chixjunil li k'aru wank chi xk'atq. K'ajo' tana xchaq'al ru li templo a'in! Ab'anan chixjunil a'in yal jun xjalam uuch li tz'aqal saqenk, ut a'an li Qaawa' Jesús. K'a' raj ru na'leb' li naqataw sa' li Santil Hu li maajunwa taaqataw li xch'olob'ankil sa' jalaneb' chik li tasal hu? Too'aatinaq chirix li xkrus li Qaawa' Jesús. K'aru naraj naxye li krus cho'q qe laa'o laj paab'anel? Kolb'a ib'. Maare li xwaklijik wi' chik chi yo'yo li Qaawa' Jesús. Ma naqataw li xch'olob'ankil sa' junaq li tasal hu? Maajunwa. Maajunwa tooruuq chi xtawb'al, xb'aan naq a'an ka'ajwi' re li Yos. Ut sa' xk'ab'a' a'an naqanaw naq taak'ulmanq. Ut chixjunil a'in naqataw sa' li Santil Hu. Li xk'anjel li Santil Musiq'ej chi xch'olob'ankil chiqu a'an li nab'aanunk re naq tsaho'q ajwi' li qach'ool chi tz'aqonk sa' li hoonal a'an naq li Qaawa' Jesús tol'elq xka'sutil. Chiru li xamaan a'in xqatzol ajwi' chanru naq li Qaawa' Jesús relik chi yaal a'an li Ralal li Nimajwal Yos, li kik'ulunk chi tz'ejwalo'k, li kik'ulunk chi wank arin sa' qayanq, sa' xyanq li xtenamit. Maajun chik jo' li Qaawa' Jesús, xb'aan naq maajun li chalenaq chaq aran taqe'q naxnaw tz'aqal ru li Qaawa' Yos jo' tz'aqal naq a'an wank. Ut laa'in kik'ulunk chi xk'utb'esinkil chiqu li Qaawa' Jesús. Kixch'olob' ajwi' naq a'an li b'e, a'an li yaal ut a'an li yu'am, naq maajun chik ki'ilok ru li Qaawa' Yos jo' naq ki'ile'k ut nawb'il ru xb'aan li Yos Alalb'ej. Ut rik'ineb' li aatin a'in, li Qaawa' Jesús kixch'olob' naq chalenaq chaq sa' choxa, naq relik chi yaal a'an li Ralal li Nimajwal Yos. Xqab'i ajwi' chanru naq laj Felipe, jun reheb' li xtzolom li Qaawa' Jesús, kixye re, K'utb'esi chiqu li Yuwa'b'ej. Ut qajultikaaq naq li Qaawa' Jesús kixchaq'b'e naq ak najter chik anan na'ok sa' xyanqeb' ut toj maji' neke'xnaw tz'aqal ru. Li ani x'ilok ru a'an, ak xril ajwi' chik anan ru li Yuwa'b'ej, xb'aan naq arin yo chi xyeeb'al li Qaawa' Jesus naq junaj ruheb' li xk'a'uxl, li xch'ool ut li xb'aanuhomeb' rik'in li Yuwa'b'ej Yos. Ut k'ajo' xchaq'al ru xnawb'al a'in, naq sa' xnawb'al ru li Qaawa' Jesus naqanaw ajwi' ru li Yuwa'b'ej Yos. Jun chik reheb' li hoonal li xqatzol ajwi' arin chiru li xamaan a'in, a'an naq chanru li Qaawa' Jesus kixkub'si rib' naq kixch'aj roqeb' li xtzolom. Ab'anan rik'in a'in yoo chixk'utb'al chiqu naq li ani nim lix wankil, aajel raj ru naq tkub'si rib' jo' naq li Qaawa' Jesus kixkub'si rib', xb'aan naq li wankilal Moko naraj ta naxye naq a'an taqlanq sa' xb'een chixjunil, naq te'k'anjelaq chiru chixjunil jo' k'aynaqo rilb'al sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Li kixb'aanu li Qaawa' Jesús a'an xk'utb'al chiqu laa'o naq tento tqakub'si qib', tqatzol xkub'sinkil qib', xb'aan naq li wankilal nachalk rik'in li Qaawa' Yos, a'an nak'ehok re ut a'an ajwi' li naxokok re. Jo'kan naq a' yaal li k'aru chi hoonalil li nokootawlimank wi', qab'aanuuq li qak'anjel jo' naraj. xkub'sinkil qib' ut k'anjelak cho'q reheb' li juntesal. Ab'anan chi sa' ajwi' li hoonal a'in naqataw chanru naq li Qaawa' Jesús kixchaq'b'eheb' li aatin a'in. li kixye li Qaawa' Jesús sa' li hu Juan capítulo 13, versículo 14 ut 15. Laa'ex tzolonel ut Qaawa' nekeye we chan, ut yaal nekeye xb'aan naq laa'in ajwi'. Wi laa'in li Qaawa' ut laj k'utunel xinch'aj leeroq, laa'ex ajwi' tento teech'aj leeroq cherib'il eerib'. Xk'amb'al eeb'e xinb'aanu re naq teeb'aanu ajwi' laa'ex jo' xinb'aanu eere. Arin tz'aqal yo chi xk'utb'al chiqu li Qaawa' naq a'an xk'amok li qab'e. Ut ani li taqataaqe? Wi naqataaqe li Qaawa' Jesús, tento naq tqab'aanu jo' xb'aanu a'an, xb'aan naq a'an ak xk'am li qab'e, ak xk'ut chiqu. Sa' li xkutan chaq li Qaawa' Jesús ut li k'anjel re li ch'ajok oq kanab'anb'il cho'q re li poyanam li maak'a'eb' xwankilal, li neke'xkub'si tz'aqal rib'eb', li ink'a' oxloq'inb'ileb'. Ab'anan li Qaawa' Jesús li kixk'ut chiqu arin a'an xb'aanunkil li k'anjel a'in. Ut a'an a'in li ink'a' nawulak chaq chiru laj Judas Iscariote, xb'aan naq a'an traj raj li Qaawa' Jesús chi k'ojk'ooq sa' jun li xk'ojarib'aal chi taqlank. Ut aran raj kiraj wank a'an chixk'atq li Qaawa' Jesús. Ab'anan, xik' kiril chanru naq li Qaawa' Jesús kixkub'si rib', kixk'utzub' rib' re xch'ajb'aleb' roq li xtzolom chi junjunq. Maare jo'kan ajwi' naq laj Pedro ink'a' raj kiraj naq taach'aje'q li roq. Chan put ru naq laj k'utunel tkub'si rib', tk'utzub' rib' re xch'ajb'al li woq? Maare chan laj Pedro, jo'kan naq ink'a' raj kiraj naq taach'aje'q li roq. Ab'anan li Qaawa' kixye re naq wi ink'a' tixch'aj li roq, ink'a' taatz'aq rik'in li Qaawa' Jesús. Jo'kan naq sa' junpaat kixjal li xk'a'uxl ut kixye, Ch'ajeb' ajwi' li wuq' ut jo'kan ajwi' linjolom, chan. Xoo'aatinak ajwi' chirix chanru naq li Qaawa' Jesús tol'elq wi' chik xka'sutil, aran sa' li hu Juan capítulo 14, 1, 3, b'arwi' naxk'ojob' xch'ooleb' li xtzolom xb'aan naq raheb' sa' li xch'ool naq xik re li Qaawa' Jesús. Kixch'olob' ajwi' naq a'an li b'e, a'an li yaal ut a'an li yu'am. Ab'anan arin xqil ajwi' chanru naq laj Tomás toj traj raj naq taayehe'q re taach'olob'aaq chiru b'ar tz'aqal xik re li Qaawa' Jesús, xb'aan naq ink'a' naqanaw li b'e chan, mare yaal ajwi' raj. Ab'anan, wi taqanaw ru li Qaawa' Jesús, tento naq taqanaw naq a'an li b'e, maak'a' li sachk. A'in naxch'olob' chiqu naq li Qaawa' Jesús a'an li b'e, a'an li yaal ut a'an li yu'am. Xb'aan naq li Qaawa' Jesús a'an li b'e li nakooxk'am rik'in li Yuwa'b'ej. Naqanaw ajwi' naq moko chixjunileb' ta li b'e too'exk'am rik'in li Yuwa'b'ej. Ut ka'ajwi' li Qaawa' Jesús kixk'ul li kamk re xk'eeb'al qayu'am ajwi' laa'o. Ka'ajwi' a'an li truuq chi k'ehok qe li tiikilal, li chaab'ilal ut li yu'am. Xb'aan naq rik'in wank chixjunil, rik'in wank li yu'am ut maajun chik aj ik'in tooruuq chi xtawb'al. Xqil ajwi' chanru naq laj Felipe, jun chik reheb' li xtzolom li Qaawa' Jesús, traj raj naq taak'utb'esiiq li Yuwa'b'ej chiru, ab'anan kichaq'b'eek xb'aan li Qaawa' Jesús. Ak junxil xin'ok sa' eeyanq, a Felipe, ma toj maji' nakanaw wu? Arin yo chi xyeeb'al naq Naq ani nana'ok ru li Qaawa' Jesús naxnaw ajwi' ru li Yuwa'b'ej Dios. Chixjunileb' li aatin a'in naxk'ojob' li qach'ool ut naxtuqub' ru chixjunil sa' li qaam xnawb'al naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús ink'a' toosachq, a'an li b'e li tooxk'am toj sa' li junelik yu'am. Li Santil Hu, at was wiitz'in, a'an li raatin li Qaawa' Dios, a'an li rajom, a'an lix k'utum chiqu re naq laa'o aran ajwi' taqataw li junelik yu'am. Naab'aleb' laj k'amol b'e sa' xyanqeb' laj Judios neke'xpaab' chaq li Santil Hu, a'b'anan moko ke'xk'ul ta li Qaawa' Jesus a' li jayalinb'il tz'aqal xk'utb'al xb'aan li Santil Hu. Kama' naq ka'ajwi' ke'xk'ul li xb'een raqal li Santil Hu ut ke'xtz'eqtaana li xkab' raqalil li Santil Hu, malaj li Ak' Chaq'rab' a'an li ink'a' chik ke'raj xk'ulb'al, ink'a' kixk'ul li xch'ooleb'. Sachb'ach'oolej tz'aqal a'in, at was wiitz'in, xnawb'al chanru naq ke'xtz'eqtaana li Qaawa' Jesus, li jun ajwi', li jun ajwi' oyb'enink li yookeb' chaq a'aneb' najter royb'eninkil, ab'anan ink'a' ke'ruhan chi xk'ulb'al sa' li xhoonalil. Moko ke'xk'ul ta jo' laj kololeb' re. Kama' naq ink'a' ke'raj xtawb'al ru naq ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, sa' xk'ab'a' li xkamik, tooruuq laa'o chi xtawb'al li junelik yu'am. Ut yooqin chi xraqb'al rik'in li versículo a'in li naqataw sa' li hu Juan capítulo 14 versículo 6. Laa'in li b'e, li yaal ut li yu'am. Maa'ani naxik rik'in li Yuwa'b'ej wi ink'a' ta sa' ink'ab'a'. Ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus at was wiitz'in, laa'at ut laa'in tooruuq chixtawb'al li qakolb'al. Li Qaawa' nakatxb'oq junelik. Li Qaawa' nikinxb'oq junelik ut rajlal kutan. K'aru taqachaq'b'e chiru li kutan a'in? Chanru taqachaq'b'e li Qaawa' Jesus? Chanru taqasume li Qaawa' chiru li kutan a'in? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru chixjunil li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux, ut wi li Dios jo'ka'an naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.